Si sti fir déi gespléckte Meenung vun de Leit hei am Land. Engersäits d'Plattform Minte, déi sech fir e klore Jo a Saache Walrecht fir Net-Lëtzebuerger asetzt, an dann den Nee 2015. Lu, deem seng Vertrieder méi wéi een Argument géint d'Auslännerwalrecht hunn. Zwou Positiounen, déi méi verschidde guer net kéinte sinn. Fir si begéine sech an eisem Face-à-Face elo d'Laura Zuccoli an de Fred Keup. Monique Kater. A mir soe gudde Mëtteg. Gudde Mëtten. Fred Keup, mir fänke mat Iech un. Ass déi Minte nenne falsch Zuelen? Esou hutt Der Iech gëschter opgereegt an engem Communiqué. Dir sot, et geet hei net ëm 35.000 potentiell Wieler, mee ëm 105.000, déi 2018 kéinte mat untrieden. Wat werft Der dann elo Minte konkret vir? Datt Leit ëm 70.000 potentiell Wieler belunn hunn? Jo, dat ass d'Fro, déi sech hei stellt. Ech mengen, d'ASTI huet ëmmer déi Zuel genannt vu 35.000 Wieler, och nach an hirer Publikatioun D'Awunnerwahlrecht firwat steet dran, Die Wählerschaft wird nur schwach zunehmen, maximal 35.000 Wähler. A lo gëschter huet de Statec awer eng Zuel genannt vu maximal 105.000 Wieler fir déi éischt Chamberwahlen, wann d'Auslännerwahlrecht dann agefouert wier. A mir stellen eis do d'Fro, Firwat schwätzen se da vun enger Zuel, déi däitlech méi niddereg ass? Ass dat, well se op falsch Statistike sech baséieren, oder huet et effektiv eppes domat ze dinn, wéi de Winston Churchill et sot, Ech traue kenger Statistik, déi ech net selwer gefälscht hunn? An da maache mer eis awer Gedanken, ob hei, ob et hei drëms geet, fir d'Leit dobaussen als éierlech Wieler ze behandelen, oder ob et drëm geet, fir d'Leit ze manipuléieren, fir se an eng Richtung ze drécken. Op jidde Fall, mir kënnen där Saach do net méi trauen. Laura Zuccoli, Hutt Dir déi 35.000, Dir hutt ëmmer schonn e bësselchen déif gehal, Dir hutt gesot, et däerf een net fäerten, datt déi elo alleguerten och wäerten sech presentéieren. Also fir d'éischt manipuléiere mir hei keng Zuelen. Mir hunn déi Zuele geholl, déi de 4 an den 28 Februar 2014, dat waren d'Zuele vun de Leit, déi deemools ageschriwwe waren. Et ass kloer, mir maache keng Projektiounen, mir fänken net un, hei de Leit eppes an d'Wee ze leeën, wat net de Fakte stëmmt. Mir hunn déi Zuelen dorops hin genannt, dat heescht de Cefis, déi a sech och an deene Froe Spezialist ass, well si ënnersiche reegelméisseg d'Registere vun de Gemengen a kucken dann effektiv déi Leit, déi do ageschriwwe sinn. Si hunn net d'Méiglechkeet gehat, natierlech déi Zuelen ze kucken mat an déi ze kräize mat den Durées de résidence, well se zu deenen Zuelen net Zougang haten. Déi 105.000 Zifferen, déi de Statec ugëtt, bon, dat ass och nëmmen eng Hypothees. Dat heescht, dat si Leit, wa se 2017 alleguerte sech géifen aschreiwen, alleguerte géifen un de Gemengewale matmachen an dann och nach eng Kéier alleguerte sech och erëm aschreiwe fir d'Nationalwalen, deem Fall wären dat eventuell Wieler, déi kéinten, a mir géifen eis jo drop freeën, mir si jo frou, wann d'Demokratie méi grouss gëtt, mee déi Zuelen, déi mir uginn, déi hu mir op op Basis vun deene Chifferen an deene Fakten. Dat heescht, mir hunn hei keen ugelunn, mir hunn hei kee manipuléiert, mir fänken net hei un, de Leit eng Ängschten opzesetzen, well dat, wat Dir elo do ugitt, dat ass, Oh, wann ech gelift, gitt dach net elo de Jo soen, well wann Dir de Jo sot, dann hu mir elo 105.000 Auslänner, déi sech elo hei. Et geet einfach drëm, déi richteg Zuelen ze benotzen. Dir schreift awer hei kloer, Dir maacht, Dir maacht eng Projektioun, Dir schreift, wird nur schwach zunehmen. Also schwätzt Der jo vun der Zukunft an da schwätzt Der vu 35.000. Dat ass jo net richteg. Déi mir de Moment an eise Registeren op de Gemengen Mee et muss ee jo awer eng Projektioun maachen. Et kann een sech net op déi Zuele baséieren, déi elo do sinn. Déi mécht de Statec, Gott sei Dank. Déi maacht Dir. Dir sot, dat sinn der elo 105.000. De Statec seet, a wann Der gutt kuckt, wat am Regard steet, do steet et potenziell méiglech Wieler an drënner steet, an drënner steet, ech zitéieren, do sinn och eng Rei Wieler, dat heescht, do si sinn och déi 35.000 Leit un, déi mir uginn hunn. Si hunn net gesot, de momentane Standpunkt sinn déi 35.000 Leit. Wat géif dat doten dann elo bedeiten, déi potenziell 105.000 fir déi Courbe, déi berühmten Courbe vum Demokratiedefizit? Dat géif effektiv bedeiten, datt sech effektiv d'Elektorat vill méi staark géif erneieren. An ech mengen, dat ass jo awer am Intérêt vu Lëtzebuerg. Firwat ass déi ganz Fro jo gestallt ginn? Dat ass, well mer de Moment en Elektorat hunn, wat jo net eis ganz Gesellschaft duerstellt. Dat heescht, déi Leit, déi de Moment wielen, dat sinn haaptsächlech Leit, déi iwwer 60 Joer sinn. Een Drëttel vun de Leit hunn iwwer 60 Joer. Dat si Leit, déi zur Hallschent net schaffen. Dat si Leit, wou 44 Prozent ongeféier am Secteur public a parapublic sinn. Dat heescht, dat ass wuel wichteg Wieler, mee si stellen net d'ganz Gesellschaft duer. Dir sot, et wier am Interessi vu Lëtzebuerg. Dat ass awer net am Ärem Interessi, Fred Keup. Nee, ech sinn och net dermat d'accord, fir vun engem Demokratiedefizit ze schwätzen, well jiddwereen, deen hei am Land ass, dee ka jo wielen. An et si och net nëmmen déi Leit. Leit, déi hei am Land sinn, déi wielen, mee et sinn zum Beispill och déi Auslänner, also déi Lëtzebuerger, déi am Ausland wunnen, dat sinn der 34.000, déi och kënne wielen. Mee ech mengen, en Demokratiedefizit hätt ee jo, wann vill Leit net kéinte wielen. Mee déi Auslänner, déi hei wunnen, déi kënne wielen. E Fransous ka fir d'Assemblée nationale a Frankräich wielen, e Portugis ka fir dat portugisescht Parlament wielen. An dann hu se jo nach ëmmer de Choix, wa se sech wëllen integréieren op deen, op déi Manéier, fir déi duebel Nationalitéit ze huelen. Si verléieren näischt an da kënnen se och hei wielen. Dat heescht, en Demokratiedefizit, dee gesi mir guer net. Esou eppes gëtt et net. Här Keup, wat ass eigentlech Äre konkrete Problem mat den Auslänner? Ech hunn dat nach ëmmer net verstan. Hutt Der een? Nee, absolut net. Mir hu guer kee Problem mat den Auslänner. Ech menge mir sinn e Land mat ganz vill Immigratioun a mir brauchen déi Leit och a mir fuere jo och gutt mat den Auslänner. An ech, meng Fra ass selwer Auslänner, mir hu ganz vill Auslänner, déi eis an eiser Campagne ënnerstëtzen. Et geet hei absolut guer net ëm eppes géint d'Auslänner. Wat ass dann d'Argument vun deenen, déi Iech ënnerstëtzen? Ma dat ass ganz verschidden. Ech mengen, do hu mer zum Beispill Leit gehat, déi hu gesot, jo, mee Dir musst, sidd schonn e klengt Land, Dir musst e bëssen drop oppassen, dass Der och hei als klengt Land, als Natioun awer bestoe bleift an dass Der net Är Souveränitéit opgitt. Oder et si Leit, déi soen, Dir musst op Är Sprooch oppassen. Oder et sinn einfach ganz vill Leit och, déi soen, jo, mir wéilten och net, dass bei eis an de Länner sollen d'Auslänner wielen. Dann gesi mer dat och hei fir Lëtzebuerg net an. An da gesi se dat och eben an, dass een iwwert de Wee vun der duebeler Nationalitéit, wou een dann eben e klenge Gest mécht, dass dat, dass dat de richtege Wee ass, deen ee muss goen. Wat, wat wëllen d'Auslänner? Also ech mengen, wat wëllen net nëmmen d'Auslänner, mee och eng ganz Rei Lëtzebuerger, dat ass einfach, dass mir, den Här Keup seet, et wär keen demokrateschen Defizit. Bon, ech ginn Iech e Beispill. Stellt Iech vir, mir wunnen all an engem, d'Lëtzebuerg wär en Appartementshaus an an deem Appartementshaus, do sinn eng Rei Aarbechten ze maachen. Do bezilt natierlech all déi Leit, déi do an deem Appartementhaus sinn, Proprietär sinn, déi bezuelen dat. Ma mir géifen awer decidéieren, just déi Leit, déi d'Decisioun huelen, wat mer da lo hei vun Aarbechte maachen, dat wären dann nëmmen déi Leit mat engem lëtzebuergesche Pass. Géif dach jiddweree soen, dat do ka jo net sinn. Dat ass e bëssi esou dat, wat bei eis am Parlament ass. An wann Dir sot, dat et wär keen Demokratiedefizit, da kann ech Iech just soen, et ass jo awer net normal, dass Leit, déi hei liewen, déi hir Kanner hei an d'Schoul hunn, wat mécht ee jo well schlussendlech, wann ee wiele gëtt? Et gëtt een enger Partei oder enger Persoun eng Vertrauen, et gëtt een deem eng Stëmm, well ee seet, Zu deenen an déi Punkten hätt ech gär, dass sech eppes ännert. An déi Kéier dono, wann een net zefridden ass, stëmmt ee se of. Awer wann een dat mécht, da muss een awer jo och deene Leit alleguerten d'Méiglechkeet ginn, déi zu Lëtzebuerg liewen, hir Kanner hei hunn. Dir hutt jo Kanner an der Schoul, Dir hutt vläicht och eng Wunneng, Dir hutt gär Loscht, dass vläicht Mobilitéitsproblemer sech änneren. An dann hätt Der jo gären, dass Der Är Stëmm, dass déi gelauschtert gëtt. An an deem Fall fannen ech, dass dat extrem wichteg ass, dass déi Leit, déi dat Matstëmmen, wien am Parlament sëtzt, dass dat eis ganz Gesellschaft ass an net nëmmen en Deel. Jo, do gëtt jo d'Méiglechkeet vun der duebeler Nationalitéit fir déi Leit, déi dat wëlle wierklech maachen. An dat ass jo och e grousse Succès. Ech mengen, et waren an de leschte Joren, säit dass dat agefouert ginn ass 2008, bal 30.000 Leit, déi dovunner profitéiert hunn. A mir gesinn dat dagdeeglech och bei mir an der Schoul, wou ganz vill Kanner vun auslännesche Matbierger déi duebel Nationalitéit huelen. Dat ass am Fong e ganz normale Wee an et ass do, wou mer solle weiderfueren. Fäert Dir, datt dat Passiivt noréckelt, automatesch dat passiivt Wahlrecht, datt dat automatesch nokënnt? Dat ass an, dat, dat wier an enger demokratescher Logik. Ech mengen, et ass ganz schwéier an enger, an enger Logik vun Demokratie engem Mënsch en aktiivt Wahlrecht ze ginn a kee passivt Wahlrecht. Och giffe mer jo dann eis ganz Wielerschaft splécken. Mir hätten op eemol déi eng, déi kënne wielen, déi aner musse wielen, déi eng, déi dierfe gewielt ginn, déi aner, déi dierfen net gewielt ginn. A wat giff dat fir e Kuddelmuddel ginn? Ech mengen och, datt, wa mer elo giffen d'Auslännerwahlrecht giffe stëmmen, da giff dat sech och op op laang Zäit giff och dat passivt Wahlrecht iergendwann noréckelen, well dat eben eng normal Suite dovunner wier. Wier dat dramatesch? Also ech stellen der e puer Froen. Déi éischt Fro, déi ech mer stellen, Mir hunn ongeféier 35.000 Lëtzebuerger am Ausland, zum Deel, groussen Deel, déi de Recouvrement krute vun der lëtzebuergescher Nationalitéit, andeem se am Fong just konnte virweisen, datt se se 1900 en Viranen haten. An do stelle mer eis iwwerhaapt keng Problemer. Déi schwätze wahrscheinlech emol iwwerhaapt net eis Sprooch, déi wëssen iwwerhaapt net, wat hei zu Lëtzebuerg leeft. Déi hunn d'aktiivt an d'passiivt Wahlrecht. Bei deenen, déi Leit, déi hei liewen, déi hir Kanner hei hunn, déi wësse wat hei leeft, déi sech och interesséieren u wat da leeft, deene loosse mer dat Recht net zou. An da seet een, dat ass speziell, si brauche jo nëmmen déi lëtzebuergesch Nationalitéit ze bréngen. Da froen ech Iech, Här Keup, wat fir Konditioune wëllt Dir dann erofsetzen, fir d'lëtzebuergesch Nationalitéit ze ginn, fir datt all déi Leit, déi mer jo elo net dobannen hunn, fir datt si dann dobanne sinn? Sidd Der d'accord, datt d'lëtzebuergesch Konditioune fir Lëtzebuergesch ze schwätzen erofgesat ginn? Sidd Der d'accord, datt déi Leit, voilà, da sinn eng ganz Rei, wat maache mer dann? Bleiwe mer dann an enger Zukunft, déi ëmmer méi grouss gëtt, wou ëmmer méi Net-Lëtzebuerger hei zu Lëtzebuerg liewen? Ech hunn 3 Kanner, Dir hutt jo och zwee Kanner, wann ech mech net ieren. Ech hätt gär, dass meng Kanner an engem Land liewen, wou mir zesummeliewen, wou mir kënnen, wou mir eis all zesumme setzen. eis ofschwätzen, wat mer ëmmer hei zu Lëtzebuerg gemaat hunn, an net wann eng Kéier eng Kris ass oder wann eng Kéier e Schwieregkeetsproblem ass, wou dann déi Leit, déi dat mat musse bezuelen a mat mussen droen, dass déi dann ausgeschloss sinn. Ech hätt gär, dass meng Kanner an engem Land sinn, wou si wëssen, dass si muer kënnen gemittlech a wou si och als jonk Wieler a a muer och als Elteren dee Poids politique behalen, dee se missten hunn, well de Moment gesi mer jo awer, dass d'Wielerschaft haaptsächlech vun eelere Leit bestëmmt ass. Jo, also mir hunn awer näischt géint déi eeler Leit, mee moolt mer d'Situatioun net méi schwaarz wéi se ass. D'Zesummeliewen hei am Land ass gréisstendeels positiv an et gëtt hei keen an den Eck gedréckt. An déi all déi auslännesch Matbierger, déi hei wunnen, déi hunn alleguerten hir d'Rechter, Also déi ech hinnen zoustinn. Et behaapten, gëtt dass de keen Problem Ënnerscheed vum gemaach. Logement ënner anerem eppes domat ze dinn hunn, dass eng ganz Rei Net-Lëtzebuerger net wielen. Firwat? Firwat huele mer da keng richteg Mesuren? Mir huelen déi Mesuren net, well mer am Fong geholl, mir hunn eng Wielerschaft, déi brauch si net onbedéngt direkt. Dat heescht, do sinn awer Elementer, wou ech mer awer Froe stellen. Et ass jo awer wichteg, datt een eng Politik kann ofwielen. Ma natierlech, well dat ass jo e ganzen Deel vun der Gesellschaft. Den Regard huet jo och. Soll jo awer net e Moyen sinn, fir esou e konkrete Problem wéi Logement ze änneren. Ma wat maache mer dann? Mir gi wielen. Mir gi wielen, well mer eng Rei politesch Problemer ze regelen hunn. Do gi mer, dofir gi mer dach wielen. Mir gi wielen, well mer net zefridde si mam Tram. Mir gi vläicht wielen, well mer net zefridde si mat der Mobilitéit. Mir gi vläicht wielen, well mer mam Logement net zefridden. An da wiele mir déi of, wa si dat net maachen, wat mir gär hätten. Dat ass den Prinzip vum Wielen. An dat ass, an dowéinst brauche mer eng breet Biergerbedeelegung. An déi Biergerbedeelegung se net alleng mat der Nationalitéit ze bestëmmen. Dat heescht, datt ee seet, Jo, d'Parlament, dat däerfen nëmmen d'Lëtzebuerger wielen. A wéi Dir selwer sot, Dir sot, d'Parlament vertrëtt nëmmen d'Lëtzebuerger. Ech froe mech awer, wéi dat méiglech ass, datt d'Parlament nëmmen d'Lëtzebuerger, déi Gesetzer, déi dach do gestëmmt sinn, déi sinn dach fir jiddwereen. Zum Deel, jo. Nee, net nëmmen, déi allermeescht si fir jiddwereen a mir mussen se all. Et si ganz kleng bestëmmte Gesetzer, déi. Awer déi sinn awer wichteg. Et geet ëm, et geet ëm d'Souveränitéit vun engem Staat. Da sidd Der dofir, datt mer aus der Europäescher Unioun erausginn? Nee, absolut net. Ma do sinn awer déi meescht Gesetzer, déi komme jo awer vun do. Mir hunn en nationaalt Parlament an dat nationaalt Parlament vertrëtt déi national. Dat sinn déi Leit, déi d'Lëtzebuerger Nationalitéit hunn. An net déi aner. Nee, dat steet net esou. An der Verfassung steet, d'Parlament vertrëtt d'Land an d'Land ass och am Conseil d'État ëmmer als Bevëlkerung duergestallt. Jo, ech erklären Iech dat. An der Verfassung steet am Moment, La Chambre des Députés représente le pays. Dat kënnt aus enger Zäit vun 1848, do hat mer ee Kinnek Groussherzog aus Holland, a fir deen net ze toufen, ass gesot ginn, dann schreiwe mer le pays, well wa mer Nation schreiwen, dann ass deen domadder net zefridden. An dat ass dra stoe bliwwen bis haut. A Gott sei Dank, elo mat deem neien, an dat hutt Der vläicht gekuckt, mat deem neie Verfassungsentwurf, dee elo virgeschloe gëtt, do huet de Statsrot virgeschloen, schreift dran, La Chambre des Députés représente la Nation. Mee ech wëll awer do och allgemeng soen, la Nation, dat ass jo näischt Stabeles. Eis Natioun, déi ass jo, déi verännert sech. An natierlech jiddwereen, dee wëll sech eiser Natioun uschléissen, dee kann dat jo maachen. An dat hu jo an de leschten 100 Joer ganz vill Leit gemaach, déi déi lëtzebuergesch Nationalitéit Komm mir kucken elo mol, wou mer haut elo sinn. Haut sinn awer trotzdem 53 Prozent vun de Leit soen, seet de Politbarometer, zécken e bëssen, hunn Angscht. Verstitt Dir iwwerhaapt keen Argument vun den Nee-Soerten oder vun deene Leit, déi Angscht hunn? Nee, also ech menge mir ware jo net fir näischt ganz vill bei d'Leit schwätzen. Ech, mir kënne ganz gutt verstoen, datt d'Leit eng ganz Rei Iwwerleeungen zécken. Ech mengen, et ass éischtens eng ganz komplizéiert Fro. D'Leit verstinn net, wat fakultativ heescht. Si wëssen net, wat heescht dat. Si wëssen net, wat aktiivt Wahlrecht ass. Dat heescht, dat muss een och erklären. Ech fannen, dat ass net, nee, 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 dat ass net esou evident ze verstoen, wat dat dann ganz konkret heescht, wat dat fir Répercussiounen huet. An dann ass et och esou, dass d'Leit jo awer och sech dann ebe froen, well genau Vermëschung gemat gëtt zwësche wat ass da wiele goen a wat ass Nationalitéit. Hei fänkt mer un ze vermëschen, elo musse sech, elo hu mer muer e Parlament, wou mer Portugisesch schwätzen, lo kënnt eng Partei mat Portugisen, déi elo sech opsetze fir Nationalwahlen. Dat sinn Argumenter, déi Dir ervirbréngt. Dat sot Dir. An an deenen Argumenter mécht een d'Ängschten op. An et, hei geet et ganz kloer an der Fro, Leit, déi sech wëllen aschreiwen, déi 10 Joer am Land hunn a schonn eng Kéier mat gestëmmt hunn, entweder op Gemengen oder Europawahlen. Dat heescht, hei geet et iwwerhaapt net ëm nei Wieler, hei geet et ëm Leit, déi schonn eng Kéier gewielt hunn. Hu mir bis elo eng portugisesch Partei? Hu mir e portugiseschen Buergermeeschter? Nee, mir hunn Leit gesinn, déi esou wiele wéi all d'Lëtzebuerger zu de Problemer, déi se kennen. Dir kënnt jo awer den Niveau Gemeng net mat engem Niveau vun engem Staat, vun enger Natioun vergläichen. An enger Gemeng gi Saachen decidéiert, ob eng Sportshal gebaut gëtt, eng Strooss frësch gemaach gëtt. Dat si jo awer aner Saachen, wéi elo zum Beispill en souveräne Staat decidéiert, deen eng Aussepolitik mécht, déi souverän soll. soll sinn an déi haut nach ëmmer esou ass, och wann eng Europäesch Unioun gëtt, déi decidéiert, ob een an internationalen Organisatiounen dran ass, déi decidéiert, wien hei e Pass kritt a wou ee kann, wou ee ka reesen. An et weess ee jo net, wat ass. An wat decidéiert d'Europäesch Unioun dann? Wat fir Direktive kréie mir dann vun déi decidéiert sinn mat eisem Gouvernement, mat deem, mat deem sengen Zoustëmmung ginn dann hei zu Lëtzebuerg ëmgesat? Dir wësst, dat si bal 2/3 vun eiser Gesetzgebung. Wou ass dann déi Souveränitéit? Dat heescht, déi, deen Term Natioun, deen huet evoluéiert. Mir liewen ëmmer méi an enger Citoyenneté européenne, d'accord. Dat heescht, mir ginn ëmmer méi en ganzen Deel vun eiser Souveränitéit of. An, an dat ass eben, dat gesi mer dagdeeglech. A wann et eis arrangéiert, dann huele mer d'Auslänner och fir an d'Arméi, fir, well mer der brauchen, déi an d'Arméi wëlle matgoen. An do hu mer keng Problemer an do zécke mer net. Do soe mer eis einfach, okay, mir brauche se. Natierlech, wann si wëllen, kënnen si an d'Ausland goen. Si mussen net, mee si kënnen jo. Majo, mee mer hinnen eng Chance ginn, well mer se brauchen. An do stelle mer keng Problemer bei enger Souveränitéitsfro. Wat ganz interessant ass, Dir hat mer allen zwee am Virgespréich gesot, Dir géift allen zwee, wëllt Der absolut just nëmmen sachlech diskutéieren. Ass dat iwwerhaapt nach dran? Ass dat mat de Leit iwwerhaapt och nach dran? Dir maacht et hei glécklecherweis net sachlech, mee geet dat iwwerhaapt nach mat de Leit? Déi Informatiounsversammlungen ginn jo awer lues a lues ëmmer méi emotionell. Bah, mir hu versichen eis Informatiounsversammlungen esou ze gestalten, mir maachen een Input mat, mat Falschen Zuelen. den, net de falschen Zuelen. Ech, ech widderhuelen nach eng Kéier, Här Keup, Dir hutt net de genaue de Regard gelies. Do steet, dat ass eng Projektioun vum Statec an déi Zuelen, op deene mir eis baséieren, dat sinn déi effektiv Zuele vun elo an déi sinn och zitéiert. Nee, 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 mir hunn gesot, well mir wëssen net, bei deene 35.000 Leit, bei deene 35.000 Leit muss mer dat jo nach croiséiere mat deenen 10 Joer Résidence. Et ass e bëssi komesch, Här Keup, datt Dir elo dat doen erauszitt, wéi wann dat elo de grousse Problem wär. Dir détournéiert der Diskussioun vun der effektiver Diskussioun. Wou ass d'effektiv Diskussioun? D'effektiv Diskussioun ass doranner, dass mer, dass mer hei zu Lëtzebuerg Leit wielen an e Parlament, dat ass nëmmen en Deel vun eiser Gesellschaft, an dass, deet mer leed, mee wat maache mer den 8 Juni, wann et Nee ass? Wat ännere mer? Dir sot, ech wëll d'Gesetz zur Nationalitéit net änneren, mee mir musse jo awer och kucken, wéi mer da weider zesummeliewen, an da geet et net just ze soen. Nach ass et jo, nach ass et jo nach net Neen, gell? Lo soen awer 91 Prozent, dass se schonn decidéiert sinn. Madame Zuccoli, ass et dann elo gelaf? Huet den Nee gewonnen? Nee, dat soen ech absolut net. Changéiert Der dann elo Är Informatiounspolitik eventuell oder gitt Der anescht, musst Der anescht mat de Leit elo ëmgoen? Nee, mir hunn eis Informatiounspolitik, am Iwwerens hu mer der Plattform Nee do eng richteg Plattform ginn, well all déi Informatiounsversammlungen, déi mir, déi do an d'Weeër geleet gi sinn, déi hu mir all Kéiers deene Gemenge gesot, inventéiert dat, Plattform Nee, an déi ass jo oft, mee dat ass net eis Schold, mee mir hunn Iech awer do e Plateau higestallt, fir Iech ze presentéieren. A mir hunn eis ëmmer erëm dofir agesat, datt Dir dobäi sidd. Mir sinn déi, An awer steet en net schlecht do. Dir sot jo och selwer op Facebook, Dir hätt ewell 5.000 Leit, déi hannert Iech stinn. Jo, mëttlerweil. Mee ech huelen och un, datt dat awer déi Aarbecht, déi elo ass, déi gemaach ginn ass déi leschte Wochen. Mee dat ass awer allgemeng gewiescht. Elo iwwert déi Méint hu mer ëmmer nëmmen eppes iwwert de Jo héieren a ganz wéineg iwwert den Nee. A soubal ee komm ass, deen eppes gesot huet, jo, ech si géint d'Auslännerwahlrecht oder ech si skeptesch, dann ass direkt gesot ginn, jo, mee esou wéi Der elo virdru sot, dat si Leit, déi hu sech net mat der Saach auserneegesat, déi sinn net informéiert, déi sinn net gebilt an am Extremfall also si rassistesch a xenophob. Esou ginn déi Leit, déi fir Nee sinn. Dat hutt Dir net gesot, mee dat gëtt ganz vill gesot. Wéi spiert Dir d'Leit dann op den, wéi spiert Dir d'Leit dann, wéi spiert Dir d'Leit dann op den Infoversammlungen? Gitt Dir schif bekuckt, wann Der mat Ären Argumenter kommt oder éischter net? Also allgemeng gi mer ganz positiv do opgeholl an et si och ëmmer eng ganz Partie Leit do, déi schonn dohinner kommen an eng Meenung hunn an déi och fir den Nee sinn. Déi sinn natierlech ganz frou, dass mer do sinn. Mee och mat Leit, déi fir de Jo sinn, hu mer ganz sachlech Diskussiounen, och no de Versammlungen nach. Mee et ass awer och reegelméisseg komme Leit op Versammlungen, déi da probéieren, dat eben ze suggeréieren, dass déi Leit, déi fir den Nee sinn, dass déi alleguerten ongebilt sinn, xenophob sinn oder wat och ëmmer, mat esou Schlagwierder kommen, fir eben mat esou, et ass eng gewëssen Taktik, fir déi Leit vum Nee monddout ze maachen, fir den Nee net salonfäeg ze maachen, fir dat eben net opkommen ze loossen. Dir sot ëmmer, dass keng Partei hannert Ärer Initiativ stécht. Bleift Der dobäi? Dir wësst jo awer och, dass den adr Iech ëmmer reegelméisseg an den Himmel lueft. Jo, dat ass richteg. Den adr, dee lueft eis an, bon, csv huet eis och scho gelueft. Dat ass jo normal, si vertriede jo do dee selwechten Intérêt wéi mir vertrieden. Mee mir wëllen absolut näischt mat de Parteien do ze dinn hunn. Mir hunn och absolut kee Kontakt mat engem adr oder mat der csv. Si maachen do hir Saach. Bon, wann si dann eis eis Ideeën ophuelen, respektiv déi ënnerstëtzen oder fir e fairen Débat antrieden, da kënne mir eis natierlech doriwwer freeën. Wat sot Dir dann? Gëtt et e Jo oder e Nee? Wéi spiert Dir et? A wann ech mäin Ëmfeld kucken an iwwerhaapt elo déi Leit, déi mir treffen, och a mengem Veräin oder an der Famill, a menger Noperschaft, da géif ech soen, et gëtt e ganz kloren Nee. Mee et ass natierlech net gelaf. An bis de siwente Juni ass jo nach eng Zäit. An der Wahlkabinn gëllt et dann, sech ze entscheeden. A mir hoffen dann natierlech, datt d'Leit do skeptesch sinn par rapport zum Auslännerwahlrecht. Wat wier Är Konklusioun, wann et géif schif goen, oder wat? Also mir si mol éischtens mol nach ganz iwwerzeegt, dass de Jo gewënnt a mir mengen, dass dat dat Bescht ass a mir sinn och, mir mengen, dass dat fir Lëtzebuerg einfach, Lëtzebuerg huet eng speziell Situatioun, kann ee mat deenen anere Länner net vergläichen, zu enger spezieller Situatioun eng speziell Äntwert. An ech mengen, wa mer 2/3, also 92 Prozent vun de Leit sinn zu Lëtzebuerg, sinn vun Europa, dovunner 86 Prozent sinn Europäer, Do soen ech mol, mir hu gemeinsam Interessen, mir hunn hei gemeinsam, mir sinn hei kulturell guer net esou wäit auserneen. Mir gesinn also guer net an, firwat do elo soll de bemol, et ass näischt geschitt um Gemengenniveau, firwat soll eppes um nationalen Niveau sinn. A mir sinn iwwerzeegt, datt de Jo gewënnt. A mir mengen och, datt d'Leit trotzdeem, ech mengen de Lëtzebuerger, dee seet sech, dat kann tragbar, dat ass net tragbar op laang Siicht, datt ëmmer méi Leit hei zu Lëtzebuerg net matwielen. Mee vläit ass d'Zäit einfach elo nach net räif. Dat ass jo och eng Kritik, déi ëmmer erëm kënnt, datt mir forcéieren dat doten, Dir forcéiert dat doten, Dir gitt ze vill Gas. Et muss einfach méi lues goen, dat geet vläicht automatesch an natierlech. Also mir mengen einfach, datt dee Gruef zwëschen den Awunner an deene Leit, déi wielen, dat ass den Awunner si mer ongeféier bei 550.000 Leit an déi, déi wielen, sinn 220.000 Leit, dee Gruef ass extrem grouss an dee gëtt, an dat ass jo wat mer elo feststellen, déi lescht 4 Joer, déi lescht Et si ronn 10.000 Leit méi an d'Land komm, wéi fortgaang sinn. Dat heescht, d'Zuel geet extrem schnell an d'Luucht. An et ass einfach wichteg, dass mer do Mesuren huelen, fir dass mer do eng Matbestëmmung fannen, dass d'Leit do kënne matschwätzen. Natierlech an enger Rei Konditiounen, déi si jo och festgeluecht, déi si jo och festgeluecht, déi Konditiounen. Mee awer net einfach soen, si hu jo nëmmen d'Nationalitéit, se hunn domadder ass d'Saach geregelt. Dat ass net de Fait, well d'Nationalitéit huelen ass eppes aneschters wéi wiele goen. Nationalitéit ass sech mat engem Land identifizéieren, do huet een seng Vergaangenheet, seng Kanner, do huet ee sech iergendwéi emotionell gefillt. An wiele goen ass zu Themen, Problemer aus dem Alldag dem Politiker seng Stëmm ginn, well e mengt, dat ass déi richteg Léisung. A wann een net zefridden ass, stëmmt een en of. Rosa-roude Brëll? Jo, ech mengen, dat do ass alles duerch de rosaroude Brëll gekuckt. Muss een awer kucken, a wéi engem, a wéi enger Welt dass mer liewen. Mir hunn eng, mir sinn an engem Europa vun den Natiounen. Hei an Europa ginn et, ech menge 46 Natiounen. Mir fäerten näischt. Haalt op, wann ech géif domadder de Leit hei ze soen, si hätten Angscht. Mir hunn hei, mir liewen an engem Europa mat ganz villen Natiounen. A wa mer dat wëllen anstänneg maachen, da musse mer higoen, eis Regierung, fir zudéischt op engem europäesche Plang mat deenen anere Länner dat doten ofzeschwätzen. An et ass och an deem Kontext, wou de Conseil de l'Europe dat tel quel an enger Resolutioun huet deen dat geschriwwen, dee geschriwwen huet, compte tenu du conflit de loyauté possible, an da seet en, dass soll d'Nationalitéit un d'Wahlrecht gebonne sinn, an dass, jo dat ass awer, jo généralement, mee dat heescht jo, dass dat généralement an Europa esou soll sinn. Da liest weider, wat do steet. Wat steet dann nach do? Do steet, Les personnes dotées de plusieurs nationalités devraient avoir le droit de choisir librement le pays dans lequel elles souhaitent exercer leurs droits. An an de Konklusioune steet, dat sot Der natierlech och net, Accorder des droits électoraux à tous leurs citoyens sans imposer de conditions de résidence. Dat heescht, si ginn nach méi wäit wéi Lëtzebuerg. Dat ass fir déi Lokalwahlen. Da liest de Saz ganz, dat ass fir déi Lokalwahlen, wou de Conseil d'Europe dat suggeréiert. Fir d'Nationalwahle seet e ganz kloer, Et soll ee just an engem Land kënne wielen. Ewechfält vu 5 Joer. Dat ass jo net hei do d'Diskussioun. Mee et ass, an dann ass et esou, wann, wa mir dat solle maachen an mir loossen hei auslännesch Matbierger wielen, ech mengen, da wier et och an der, an enger Reciprocitéit absolut logesch, datt dann déi Lëtzebuerger, déi am Ausland liewen, och do kéinte wielen. Dat sollt also op engem europäeschen Niveau sollt et also diskutéiert ginn an Do sollt dann d'Regierung higoen, elo ass d'Présidence, da soll se higoen a si soll dat do proposéieren an engem Ministerrot, fir dat europawäit ze maachen. An da soll se och dat mat der duebeler Nationalitéit klären, well effektiv, et ass net ganz glécklech, datt ee mat enger duebeler Nationalitéit op zwou Plaze kann e Parlament wielen. An do wier et och gutt, wa se sech géifen un déi, un dat vum Conseil d'Europe halen an enk eng Regel maachen, datt ee just an engem Land dann e Choix mécht, wou ee kann wielen. Dat wier eng gutt Saach. Iergendwann musse mer awer enke zesumme weider diskutéieren iwwert dat doten, och wann et elo sollt en Nee ginn. Wéi, wéi maache mer dann elo weider? Wéi, wéi, wéi kréie mer deen Demokratiedefizit dann an de Grëff? Also ech mengen, d'Welt geet net ënner den 8 Juni, egal ob de Jo oder den Nee gewënnt. Ech mengen, mir mussen do weiderfueren. Ech mengen, et ass net esou, datt mir hei e rosaroude Brëll hunn. Mir gesinn einfach, mir, ech traue vläicht de Leit méi zou. Ech trauen de Leit, dass se se e Mënsch, e gesonde Mënscheverstand hunn. An besonnesch een Net-Lëtzebuerger, deen scho vill opginn hu fir heihinner, deen huet absolut keen Interessen hei zu Lëtzebuerg iergendeppes schlecht ze maachen, well deen, dee lieft hei, deen huet alles opgi fir heihinner ze kommen an deen ass frou, wann et hei gutt leeft. An d'Auslänner sinn déi éischt, déi Lëtzebuerg immens héich halen a positiv bewäerten. Si hu vill méi eng positiv Attitüd zu hire Matbierger wéi dir. Niveau hunn, déi net alles opginn, déi heihinner kommen, déi héich Plazen hunn. Also Dir gesitt dat ëmmer nëmmen fir déi traditionell Immigratioun vum Aarbechter, deen heihinner kënnt. Dat ass awer net méi déi, dat ass awer net méi déi aktuell, dat ass awer net méi déi aktuell Situatioun, wéi se am Moment ass. Wie bezilt eis dann eis Pensiounen? Wéi wär dat dann alles méiglech, wat mir eis hei leeschten, wa mer déi net hätten? Mä dofir ass et jo gutt, wa mer Auslänner hei hunn. Dat stellt jo guer keen a Fro. Dat ass jo absolut richteg. Mee et kann awer net sinn, datt den ekonomeschen, also den ekonomesche Grond op eemol, op eemol zielt, fir e Wahlrecht ze kréien. Jo, mee da gi mer jo all deene kee Wahlrecht. Nee, da gi mer, jo, a Steieren, mee da gi mer jo all deene Leit kee Wahlrecht méi, déi keng Steiere bezuelen. Eng Hausfra, Student, deen een Mindestloun kritt, da gi mer zréck an d'Joer 1919, wou just déi räich Leit konnten wielen. Ma Dir benotzt dat, Dir benotzt dat Argument vun de Steieren an Dir wësst ganz genee, dass dat Argument net ze benotzen ass. Dat klappt net. Ech hunn net gesot, déi Leit, déi Steiere bezuelen, nëmmen déi solle wielen. Dat hunn ech net gesot. Dir huelt als Argument. Do verdréint Der, do manipuléiert Der erëm den Discours, Här Keup. Ech sot just, dass et normal ass, dass wann een an engem Land lieft, wou een hei lieft, ob ee schafft oder net schafft, do spillt de Pass keng Roll beim Matbestëmmen. Matbestëmmen ass eng Biergerbedeelegung. Do gitt Der zu Themen, gitt Dir Är Meenung of an Dir vertrëtt, Dir gitt deene Stëmmen, wou Dir mengt am Parlament, déi am beschten Är Interesse kënne vertrieden an déi Saache kënnen ëmsetzen, wou Dir Problemer gesitt. Dat ass Wahlrecht. Dat huet näischt mat engem Nationalitéit ze dinn. Natierlech huet dat mat enger Nationalitéit ze dinn. Dat ass un Nationalitéit gebonnen a sämtleche Länner, ausser vläicht zwou, dräi Ausnamen op der Welt, ass d'Wahlrecht un d'Nationalitéit gebonnen. An da kënnt Der net soen, datt dat net de Fall wier. A jiddwereen huet jo d'Recht fir iwwer déi duebel Nationalitéit. An ech mengen, et kann een awer e klengen Gest, eng kleng Pflicht kann ee verlaange fir e Recht ze ginn. An deem Sënn giff ech da soen, mir verlaangen e klenge Gest, eng duebel Nationalitéit unzehuelen, et muss ee seng jo mol net opginn, an da kritt een dann och e Recht amplaz, da kritt een d'Wahlrecht amplaz. A wa mer dat géifen opginn, da wier jo guer keen Interêt méi do fir Lëtzebuerger ze ginn, an da géif déi Schéier zwëschent Lëtzebuerger an Auslänner jo nach vill méi ausenee goen. Zuele weisen, dass wann een déi Leit, déi sech ageschriwwen hunn um Gemengeniveau, hu sech méi schnell Lëtzebuerger gemat wéi déi aner. Här Keup, nom siwente Juni, dann ass den Nee zimlech eleng dann, wann e vlächcht gëtt en dann och net méi gebraucht. Hänkt Dir Iech dann un csv? Jo, csv, Dat sinn jo awer e bëssen déi Ideeën, déi elo. Mir maachen e bëssen d'Aarbecht hei fir csv an ech géif mer wënschen, datt se och e bësse méi aktiv giffen am Wahlkampf vläicht ginn. Ech mengen, wann, wann et, wann et en Nee gëtt, da muss een natierlech ganz gutt oppassen, wat duerno an d'Verfassung stoe kënnt. Si soen, si giffen dann dat Resultat op jidde Fall respektéieren, mee da muss och an déi nei Verfassung kloer stoe kommen, esou wéi et elo an där aler Verfassung war, datt et les Luxembourgeois sinn, déi hei wiele ginn an dass do keng Ausnam zougelooss gëtt. Dat heescht, Dir géift si nach beroden, Dir géift awer, et wier awer eng Optioun. Fir? Csv, mat der csv zesummen weider Politik ze maachen an dësem Dossier fir Iech? Nee, also ech mengen, mir sinn elo hei just op deem, op deem Thema vum Nee zum Auslännerwahlrecht. Mir schwätzen jo awer och iwwer d'Zäit duerno, gell? Jo, da muss een oppassen, dass dat och esou kënnt. Ech mengen, et kënnt nach en zweete Referendum 2017, dee soll kommen, an do si mer, da muss mer oppassen, wat geschitt. Mir wëllen awer och oppassen, dass net elo op eemol gesot gëtt, well dat kënnt jo elo scho vun deene Leit vum Jo, déi soe jo, da gëtt d'Nationalitéit, d'Sproocheklausel fir d'Nationalitéit ze kréien erofgesat. Also dat wëlle mer och op kee Fall. Mir wëllen awer drop halen, an ech mengen, eng Majoritéit vun de Lëtzebuerger, déi steet och dozou, fir Lëtzebuerger ze ginn, muss een awer e gewëssen Niveau, et muss ee elo keen Michel, muss ee kee Michel Rodange sinn am Lëtzebuergeschen, mee e gewëssen Niveau muss een awer hunn. An dat, fir dat wäerte mer eis zum Beispill och weider nom siwente Juni nach asetzen. Laura Zuccoli, Den Serge Kollwelter sot, d'Land ass gespléckt, egal wéi dat heiten elo ausgeet. Gesitt Dir dat och esou? Nee, ech gesinn dat guer net esou. Ech mengen net, datt d'Land gespléckt ass. Ech mengen, datt d'Leit, d'Lëtzebuerger an d'Auslänner, zum Deel ganz gespléckten Meenungen hunn. Dat heescht, déi eng sinn och net all Auslänner, déi fir d'Wahlrecht sinn. Ech sinn domadder d'accord, dat ass wouer, dat ass e Fait. Mee ech mengen net, datt d'Land gespléckt ass. Ech mengen einfach, an dat hu mir versicht an eiser Campagne, eng sachlech Diskussioun ze maachen. Mir hunn ëmmer versicht, och déi Argumenter Nee par rapport zu den Argumenter Jo ze setzen. Mir hunn ëmmer versicht, mat Chifferen ze goen, déi sachlech konnte beluecht ginn, net mat Projektiounen, net mat eventuellen Hypothesen. A mir mengen einfach, datt d'Leit am Fong geholl. Wat wëllen d'Leit? D'Leit wëlle jo hei all zesumme liewen. Si wëllen am Fong eng gutt Zukunft hire Kanner assuréieren. An déi beschten Zukunft kënne se jo assuréieren, andeem se jo deene Politiker jo am Fong geholl d'Méiglechkeet ginn, déi Zukunft, déi si sech erhoffen, am beschten ëmzesetzen. 20 Sekonne Schlusswuert, Här Keup. Mä ech géif einfach soen, ech menge mir liewen hei gutt zesummen an et gëtt hei am Land, hu mer kee Problem, keng Diskriminatioun vun den Auslänner, mir hu keng extremistesch Parteien a mir sollen dat weiderfueren. Ech menge mir brauche keen Auslännerwahlrecht, fir hei gutt zesummen ze liewen. Bon, et war e ganz interessant Gespréich, Laura Zuccoli, Fred Keup, Merci fir d'Kommen. Dat war et. Ciao. Äddi.